ga che abiga chogodi an faso la ya fantan jote kele la fantan jokele walsa iko ye ibe memunu chama na wala de nga malion sega ga shedin ta obebe gas ki sigi shekulu sanfe shetigi nyena ka shedin dun anake shetigi ga nyama dia na fu yola okma aw mamewa ko jiga jigi e baji bawe kono jigi e yiri bawe ga dem jigi o wolo bawe ga jamana jigi a demison ye aw sega famuti ko ni demsanu damnela demsanu tena kodon nolu ma kodon jamana ta chena jamana tena kodon jamana be ta sinte ke sambara kono abes le nyena benye bala ma shitina kuma tukuni ame chesri bela walsa on dakana sega minana walsa an hakilla kana sega minana walsa an kuma da o kana mina auna an ka sega hakilla fo aka hakilla famo hakilla ngado hakilla kanga faso la yanga kanga faso korota kanga faso kanu dem sonu dusukuna anga don afo ko faso ko fe doreti faso nye doreti faso kere fe doreti foite ni faso te ni au bana mali jigi karla ni au ma famu mali jigi warula ni au maso fugata malisa ada sente ke samara konna atibo yani je uliche fo au kadon ko malisi ni nyasigi audo lote on klala kadaka an wulula ni fendo e atila janfa waso kalo jigitaya kalabanchiya ani nganamu ani kodombalia o be wolo lamuna aware nyebala benyebala am best lefle am benyebala mali fle la halamuna sisa am dogolente diena tiga mala a dogolente maleshila a dogolente frafina denshila bi ambe mele chokola bi ali wulu ka fsani awni bi ambe mele chokola bi ali bagan mele chokola ka fsani bi anga jamana be la halabi wallahi e ala an ta don afoko dono la ko mali na labani chokola malion ko ja ko ni masa ko fembe jurubila sari mone ko ni bakora sabari dona surgu golo sanfe sari kara mone man na donga sunyata wuligi kera don doni igi faso tatu laje bamande ngada mozo kolo bakari ikira don joni igi faso igi fa jamana tatu laje i faso iga tatu laje sinifo de ngacheba inongoma doni kaburu kono igi faso tatu laje neko bashi tenwa frade nga bashi samanyana ala ayo ko fle jamana ina doni ayo ko fle faso la doni ayo ko fle fo demela doni ayo ko fle atara ga demu toko ayo ko fle na doni anta to fle nganya fe anta to fle jife jiebe ga yelauna fari jugu be ga yelauna jie den jugu be ga yelauna una na omene kanke ko be ya ko onte se foila ko nye fantan deunye ko nye nuso ko toye ko makeni foye ko waka ale o makeni ala batoni mai jakte bamangete wa mea ikulubali bidon yelema inuma fe bolo fe iganso hakili donina iganso dusu donina ko fade oni jembe kata ko oni masulu be nyogona ko oni dagas no be nyogona ko oni tege jam ko ta ko ala be na onso ko ano be nyogona jebi jeng kadi fobi amata anteta wa ante machi ture mande mori samori iji kofli de ngasa iga kele ngani ya jiga onkono iga kele dusu jiga ngono iga kele sharia jiga onkono iga kele tabulo jiga onkono anga nyesi mauma anga nyesi fade jugunuma anga nyesi boro januma anga nyesi burudame numa ku kele ka yuru la ka fo ko an fare tada ka chelo tonko ko no iche faria kene ko no ye waso kene ka waso ka ndisi ko si ka fo an fa jamana amba mara wa Allah ngaka mo hore tamara mo hore mangana on mara iko flana doni ba maliba mun kona de jignika mun kuma shuru le sirima mushi bali serima muna bango jugu serima anya munke wallahi mafoike koni shu majam toy tiga gara nyene maula malion afu fuga grip mama se fuga wuli mama se ka wuli ki joni malia mama se doni wa anta si yanga laje mali be gachi benye bala mali ci todo Malion afo amoga museko kewa afo amoga muningiwa afo amoga muga jina tkejiwa afo amoga musibeke barala aunye dali dugulo bay fra ngoga ko jioma ko anga wasone ko anga ngoli wa noy ko anga kama wa ka je yala ka fa onye na ko lu bona onye ko anga nasira ko ma fa onye wa muna asilendo jamana ndeka kila onye na benyana kama kinyana otala kita kalama otala beba kalama jamana iflega kila onye na onye kila ame mu fa onye Malion
be songi dinga de sini e be songi modina sini ka fe yara ko jamana kila ke to kila ke me kile muna domuna ko jamana tira ke to ini ko jamana kila ke to ini Malion ufla ka kora minana Malion on nyina on kila la kora fle mina to fle on la masa Malion amen la kale to di amen la kale ni dajumay amen miri an fa kora sula to di la kale amen miri am moto sula to la kale tout mort chef de l'état les ministres les députés les maires, les préfets et sous-préfets, les commerçants, les fonctionnaires, les étudiants. Notre pays, Bamaliba, est au bord du désastre. Notre pays est mourant. Pourquoi? Nous sommes tant humiliés. Pourquoi? Pourquoi nous sommes tant bafouillés? Pourquoi nous sommes autant frappés dans notre dignité, dans notre orgueil? Pourquoi sommes-nous autant frappés, percutés dans notre âme, dans notre esprit et dans notre chair? Qui parmi nous, qui parmi vous, nous sauvera de cette humiliation? La voix de notre âme. Otete Malawa. Amusu tewa, akamali tewa, atoroba tewa, atimsen tewa. Mumena mali boni dinga kono wa. Ote. Tout mort. Les chefs religieux, les leaders religieux. Omo foka ka dobe sanawa. Omo foka ka dobe diebe konyawa. Omo foka ka dobe moke famaiwa. Kabe moke fantaiwa. Omo foye ka buse kolawa. Omo foko awi alakadi. Omo foye ko nawe doge ko alaba menewa. Atumisa. Na buse kola. Omo fo. Depuis la nuit des temps, Ayasi on dans la garantie là, Ayasi on dans la calabantia là, Ayasi on dans la dangrapaya là. Quand on haklitie, quand on yesha oma, on go pato, quand on get tirawe, quand on get alawe, quand on y a quand on la jenat gagné, ani angala haranya. Ote uni sisa sa. Abe mundo akoke. Jamana ititofle, jamana iklala kaba, au reskile nyana onyabala, au chiteka kuma. Tout mort. La jeunesse continue dans l'ignorance, continue d'être mouton. Continuez de vendre l'avenir de vos enfants. Continuez de vivre aux dépens de ces hommes politiques indignes, malhonnêtes, malpropres qui n'ont aucun mérite d'être maliens. Douimbechi, Camber Betoakoner. Et la jeunesse, entre ma vie, mon avenir, ma patrie. Continuez de suivre ces hommes dits religieux, ces hommes farfelus, ces hommes ignorants, ces hommes incultes et barbares dignes d'une génération du 6e siècle. La jeunesse, continuez de troquer notre avenir contre quelques billets de banque. Mais l'histoire nous jugera. Ate fo chiko, an kelengre chiko, ni be campagne na ambem naye. Mais amena mune fo an donye, amena mune fo amwa donye. Imono ka waso ni moke ka waso ni faya kadi. Na an donye se ka waso na yewa. Ayi, ate shila. Foki sa. Ite so la fi donye tieni ge. Anga sigi, anga lage. Anga na kumade. Anga sigi dron. Avec anyena. Tout mort. L'autorité de l'éducation et de l'enseignement supérieur. Les enseignants, les professeurs. Oti miridon. Oti tachidoni. Ataro nga fuka on digi karlawa. Aw yaga kalanche ni apekata op me disrowa muno aw be feka dunga kalanche muno aw be feka mali kalanche aw tisabal aw ta donga foko jamana sinya siye a egol donye wa ata donga jamana sinya siye a demsanu yewa muno aw be fra demsanu nga ka duginchi muno aw be fra demsanu nga ko tere di nyoma ka jamana nchi aw tisabal o bekwe war no fe muso no fe entre l'honneur, la dignité et l'espoir. Les enseignants. Permettez-moi de vous rappeler que la richesse d'un enseignant n'est pas son salaire, ni le nombre du string collecté sous le coin de son lit, mais des citoyens éduqués, modélés par ses propres chiens. Permettez-moi de vous rappeler encore une fois de plus, l'éducation c'est la base de toute réussite. Et c'est quand l'éducation échoue, rien ne réussira. Regardez les choses en face. Qui aurait pu imaginer que les soldats vont fuir devant l'ennemi pour plonger dans le fleuve et se donner la mort? Qui aurait cru cela? Qui aurait cru que le Mali, un jour, sera une passoire où même les simples chercheurs d'un pays voisin nous feront fuir? Ça, c'est votre Mali. Ça, ce n'est pas celui de Modibo Keïta. Ça, ce n'est pas notre Mali que nous connaissons. Une société bien éduquée repose sur ses enseignants. Ceux qui veulent y devenir millionnaires, milliardaires dans l'enseignement, abandonner ces métiers-là au lieu de tronquer les stylos rouges aux strings rouges. Le jeune malien part à l'école, mais il y a une tête vide de raisonnement et de réflexion. La seule chose à bien appris à l'école, c'est la violence. Entre l'honneur, la dignité et l'espoir. Les enseignants, vous n'avez pas honte de voir vos enfants dans cette condition, dans cette médiocrité-là. Pourtant, il y a quelques années, les étudiants maliens furent les plus enviés des sous-régions. Le Malien est indexé des bosseurs, des hommes intègres et des hommes intelligents et les plus courageux dans les plus grandes universités du monde. Okma, on va tout ramener. On te mérite de la gatachi, hein?
Moi, les griots, entre l'honneur, la dignité et mes ancêtres. Les griots musiciens, les griots poètes, dépositaires de la tradition orale. Ni moye façon une digi kara, aye façon une taxe. Ni moye façon une janfa, aye façon une digi dingono, ka datu. Aw ma foyi bila wari ɲɛ, aw ma foyi bila sanu ɲɛ, aw ma foyi bila bazɛnbaw ɲɛ. Aw ye faso in janfa, aw ye faso in fofo aw nɔfɛ, ka faso in tɔgɔ tiɲɛ, ka faso in bila nimakara la. Honte à vous, pour moi, les forces de l'ordre, les agents routiers, ko bamananw ko n'i ye sanu fiyɛ galon dalen sɛ la, a dara a dabaga la, bari ale da ni dugu ka surun, wa a sen bɛ bɛɛ ka so. Faso bosonbagaw, aw don. Nga a tɛ fɔ Ala kɔ. Maliyɛnw, ko jigilatigɛ sanga fɔbaga o ye fiyɛntɔ ye. Ka d'a kan ale tɛ mɔgɔ ɲɛkun dɔn, mɔgɔ hinɛ tɛ don ale la ka sanga lase. Bi an bɛ yɔrɔ min na a dogolen tɛ maa la. An kɛra fala ye, an kɛra yatimɛw ye, nka an kɛra nantankolow ye diɲɛ ɲɛfɛ, an kɛra kɔnɔtɛ warataw ye, jigiyɔrɔ tan an ma kɛɲɛ ni san ye, an ma kɛɲɛ ni dugu ye, wa hali n'an sigira yiribolo la an kun ma surulen don, an ma kɛɲɛ ni kɔnɔ ye, waraw banna an na. A fɔ diɲɛ n'a bonya bɛɛ, jinɛ kunnakun kan, jamana foyi tɛ yen ɲɛdɔnbaga ma sɔrɔ mɔgɔ si la ni anw tɛ. A fɔ maalankolon ma ɲɛsin jamana foyi ma, ka ɲɛdɔnna kɛ jamana foyi ma, fo Mali jamana ba in fɔlɔ ni tɔgɔ min tun b'a la, ni jama tun bɛ siran ɲɛ, ni diɲɛ tun bɛ siran ɲɛ, ni farafinna tun bɛ siran ɲɛ, wa an dafɛdugu bɛɛ tun bɛ siran ɲɛ. A fɔ u ma ɲɛdɔnna foyi sɔrɔ fo anw fa jamana. Maliyɛnw, a fɔ nin ye anw fa dugukolo tatɔ ye ji fɛ tan. Ni maa t'a kalama, a fɔlen filɛ. Ni cɛ t'a kalama, a fɔlen filɛ. Ni muso t'a kalama, a fɔlen filɛ. Ni denmisɛn t'a kalama, a fɔlen filɛ. Ni jigilatigɛ tɛ fila ye, ni tɔɔrɔ tɛ fila ye, ni ɲani tɛ fila ye, an ye dɔ kɛ. A y'a fɔ Baba Modibo ye, Keyita, ko an kuma sulilen don bi. U ye kɛlɛ mun kɛ, k'u y'u yɛrɛ dili mun kɛ, k'u yɛrɛ golo bɔ k'a da, mɔgɔw ka taama kan walasa u bɛ se ka ni dugukolo récupérer k'o d'an ma, ko an filɛ ka dugukolo di fadenw ma u bɛ ka taa n'a ye. K'a ka yafa. A y'a fɔ Fili Dabo ye, Sisoko, k'a ka yafa. Ko ni mɔgɔ ɲɛnafinbaw na bi, Cɛkɔrɔ Bagayogo ko don, ko ni mɔgɔ ɲɛnafinbaw na bi, Kisima Dukara ko don, ko ni mɔgɔ ɲɛnafinbaw na bi, Charles Sama ko don, ko ni mɔgɔ ɲɛnafinbaw na bi, ko Saka Kone ko don. A y'a f'u ye k'u ka yafa. A y'a fɔ denwolomusow ye, denwolomuso minnu den tora kɔrɔn fɛ, ko mɔgɔ ba ma denwolo ka fisa u ye. K'olu ye saya kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ faso tilali kan, olu ɲɛnɛma ɲɛna. A ye yafa. A y'a fɔ filiyamusow ye, ko furumuso cɛ ta aw ta ɲɔgɔn bɔ, k'olu ye saya kusa, olu ye saya ta ani k'u ɲɛnɛma ɲɛna faso in ka tila u ɲɛna. A y'a fɔ ni yatimɛ den ninnu ɲɛna, ko mɔgɔ fa t'u ta ɲɔgɔn bɔ, ko wolofa t'u ta ɲɔgɔn bɔ, k'u faw y'a préféré, k'u faw y'a kanu ka t'u da dugukolo 7 ni ɲɔgɔn cɛ, o ka fisa ko Mali ka tila olu ɲɛnɛma ɲɛna. A yafa. Entre ma fierté, le Mali, mon âme,